4300 kilometre. Yine matematiğim burada ortaya çıktı. Hesaplayayım. Ne kadar yakıyor Özgür abi? Valla şöyle söyleyeyim, o kilometre bazında hiç hesaplamadım ama 4700 kilometre mi yaptık Burcu? Bolu, Kapadokya, Konya, Konya'dan İzmir, İzmir'den tekrar Bolu. İstanbul, Bolu. Yani 21.700 lira yaktı. 4300 kilometre. Yine matematiğim burada ortaya çıktı. Hesaplayayım. Ama fena durmuyor yani. Kulağa fena gelmiyor bu arada. Bu kadar Yok büyük yani bir araç. bu arabanın 16 ton araba, 6008 motor. Tekerler de büyük. Şeyine göre az. Normalde bu arada araba 8 küsür ton. 16 ton. Kendi araba çıplak halde. Çıplak halde 10,5 ton mu? 10,5 ton ya. 5 ton falan eklendi Evet. üstüne. 5 Evet. küsür ton.